All right, the man with the with like yaaba mini yɛn yɛli shɛm Weezy maŋmaŋa kama o ni tooi yɛ nɛma kama ka ni 2.5 billion. Okay, T-Bird nyɛla ŋun pass through DTR album launch, ka ti bɔri ni ti mini o di fiila, a way forward and o general assessment about the show. So mabia, Rough Guy DTR akana, how do you feel to be part of it? Yeah, maami, di bi niŋ easy. Baasi galisiya pam. Ni di bi mi bi niŋ easy ni bi to kama a to nyɛ invited guest as an artist. So di ti niŋ ka bi invite ra a baŋ laabu kama irin for performance means kama bi accept la a niŋdi binshaɣu maa be respect shɛli din be, I mean, between la bang maa mini o team management. So n paɣaya pam ni n gba zaa niŋ part of program maa, though album maa ni n karinni, but hopefully o next album nyɛla ŋun yɛn bɛ dinni, because to work mi together. Okay, T-Bird n bɔ mi nya kama now we about Rough Guy ŋuna o nyɛ o zuɣu sɔŋ kariga. What should we expect from you? Be it ka nyɛla yilli, album, video bee show? Maami, an ku bɔhi fans maa ka a bɔhi ti maa ba ma maŋ yiɣisi ma mi saɣaya ka n tiba ti bi mari. So bi ku expect maami bi malila beliefs ya o ti ku workeri mi ti jɛni ti tiri events, ti jɛni ti tiri program, and trust me, ti mila ti niŋdi binshaɣu maa. Ti ku bɔrimi yaa ti jɛni sometimes ti niŋ ka rush niŋ binshaɣu maybe ka di bi chaŋ ti ti mini ya zaa. So din chɛ ka yi nya ka ti shɛba bɛni ka ti take time ka baŋ laabu ka niŋ ti binya ti dolli bi gradually, so kam ni o programs line up. So bi ku bin ku mi T-Bird shɛm maa, bi ku kaman T-Bird ku nyɛ buɣum noli buɣum. So are you fulli promising us or be ana ku paari kama ato tiri bɔri ni promise di ti bi niŋ ka ti ka ka no di ku maa mi a nyɛ kaman ninsal planner mi ka Naawuni gba planner as far as nyɛvili mini alaafee ni biɛni ni resources ya ti yɛn niŋ maa, kama they will see kama more things. A baŋ la ti niŋ binyahari pam, because wula ka yɛn yɛli ba, a ku tooi nyɛ baanga ka bɛ niŋdi shows bee ka yihiri yila nim na ka ma. Trust me, since T-Bird ni ku niŋ known industry maa, T-Bird bi yihi yila na ka di nyɛ ka di pa baanga. Okay, so n mali ashia ka bɔri ni a yɛli time lan ka tima chaŋ. N nyɛla help shɛli from you to other artists, hali n daa mali n daa artist gba ka n nyɛ an sɔŋ ti shɛm, like looking at n tooi nyɛra majority of your featurings, a tooi sɔŋdila underground bee kama n tooi ku nyɛ so kama ŋun ka yuli ka ti nyɛ ka a pushiri ba. What is bo ka a bɔri in return bee bo zuɣu ka a maami, n gba zaa na mi nyɛ upcoming, so n fi n mila din be shɛm kama a nyɛ upcoming ka yisiri na binshɛŋa bɛ kama ti gba n daa strike shɛm, maybe ka bi ignore yiri ti mini binyahari. So n feeling mi so yi ti neediri ma n bounce la back to kama n ma maŋa gba ni daa be laa level ba. So maybe bin daa ignore yiri ma shɛm ka ka n feel bin daa ignore yiri ma ka n feel shɛm maa. So definitely the kama laa ninsal maa gba yɛn feelir la laa. So and beside, kama so yi kana kama ti na ʒiya ŋɔ ti na di ka resources kama ka an to help kama upcoming kama financial la, but kama di kana ka di nyɛ collaboration maa din di tuna a deego laɣari an to bi deego irin iya ŋmaari video an to bi a bɛ yu bo costume, a bɛ bo fuel, a ko sɔŋɔ mi yila maa ni yina ka a pushili sɔŋɔ ka wo wo cham ya ka za sani bin n ti yɛli n ti zaŋ tiba ka yɛli ba bin tabi sɔŋ ka di kama iri kama yi ban bɛ media maa ti tooi yɛri ba la cham zaɣala sani, cham ŋɔ, cham ŋɔ, bɔm ŋɔ, ka tiba ka to guidelines. So bi gba zaa di tu ni bi kama bi lihiri laa bini maa, bi gba yi ti yisira bee din tu ni bi gba zaa niŋ ti shɛm ka bi gba zaa niŋ ti di bi tu ni bi pay ti back nim bee ka bi gba niŋ binshaɣu din yɛn chɛ maa hɛɛ ti shɛba. Okay, that's T-Bird for us. To pa pam no nye time share to come and mani ya ye to promise. Mi yon ko yela to on KFTV Film Music Gala. Ni time kam ni no di o personal life feel up ya nga to po ya ka. Like tum ni tum bir ka zia n bor nim to heaven. Come on, how?